Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Ayala, bisipano, sola que yo. Ayala, bisipano, sola que yo. Así es, hermanos. Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Ayala, bisipano, sola que yo. Ayala, bisipano, sola que yo. Kuspap, istay dalay wagalat. Sumulay kita kaway kuspap, istay dalay wagalat. Ay talay bisipano, sumulay kita kumayan. Ay talay bisipano, sumulay kita kumayan. Gracias, Padre. Dunamasi, tiari puya mamba. Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Ayala que yo bisipano, sumulay que yo kumayan. Ayala que yo bisipano, sumulay que yo kumayan. Kuspap, istay dalay wagalat. Sumulay kita kaway kuspap, istay dalay wagalat. Ay jalay bisipano, sumulay kita kumayan. Ay jalay bisipano, sumulay kita kumayan. Gracias, papá. Hermanos, vamos alábalo ahí. Vamos, pastor Amador Santacuro. Vamos, mi hermano Pablo. Vamos, alábalo. Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Hatari puya dunamasi, tiari puya mamba. Ayala bisipano, sumulay que yo. Ayala bisipano, sumulay que yo. Sumulay kita kaway kuspap, istay dalay wagalat. Sumulay kita kaway kuspap, istay dalay wagalat. Ayala bisipano, sumulay que yo kumayan. Ayala bisipano, sumulay que yo kumayan. Gracias, papá, gracias. Gracias, papito. Mainata kuya kwa kiko. Mainata viva kwa kiko, Padre.
Gracias, Padre. Gracias, Padre. Gracias, Dios mío. Ay, picas la iglesia. Alabanza, talabay ko ako. Tantos cielos, buscar, anak baca, hawa buscar, tapos pula, ay pita, Diyos na. Tantos cielos, hawa buscar, anak baca, hawa buscar. Tapos ko lang, ay pita ka, Diyos na. Putistay ko, ay kaya ko lang. Putistay ko, ay manya ko lang. Necesitar, ay pita. Necesitar, Putistay ko, ay kaya ko lang. Putistay ko, ay manya ko lang. Necesitar, kay vida. Necesitar, kay sumulan. Diyan hermanos. Dios acá, vaya a necesidad para cuidar conmigo. Y acopay, cuida con Dios. Cuida con Dios. Gracias, papito. Aleluya. Cuida, cuida con Dios. Cuida con Dios. Cuidarme, cuidarme, Dios mío, así que. El único nuestro Dios, hermanos. Cuida con Dios. Cuida con Dios. Gracias, papá, gracias.